Dadianni papengkalola, mi papengguruiki pentallu dia dua, bale. Oke, kita memasuki kegiatan ma'parokkoalang, guys. Jadi jenazah akan diangkat dari rumah tongkonan ke lumbung atau ke Salialang. Kasih kami tapi joko pasai nanti bombongan. Alang umba panitia? Bombongan. Wah, buina tampe tongan. Yo, rapi ni to. Oh, pajawabannya apa lah tu sari ka sama di Pak Panilo kota mani nang kaya nang. Nana bisa dia tama to. Eh? Ya telang lo le. Oh, apa tu, apa? Di rapi ni to, tak? Apa kanda? Ya, ale. Oke. Ya, lagi pesapu ini di sapu te ale. Era, sapu, sapu tu orang dah. Ya, sampai ini kamu begitu anak perempuan lah. Betul, tadi yang kata mai. Lah, di paling kita bulan namanya malangan. Kalian bagi. Itu. Oi, tama malangan eh. Oi, kati malangan eh, kati mai. Eh, dami buda bang malangan, demo kami tempira, tamui. Yo, sipi masiaki do mai. Sidi-sidi mo kami mai, agi mo 10. Yo, la disoting kami, dipatamu kami televisi rusak. Eh, ditiro tilindomi ko ganteng sia ko mirakalan. Eh? Arangkeng. Eh, wabira. Eh, tahu orang ganteng sih. Belai nenek, belai, belai. Belai tu nenek. Eh, belai tu nenek, teman murah. Sudah kan? Belai tu nenek, Pak Gisel. Oh, Pak Gisel. Oh, Pak Gisel. Oke. Oke, Pak Gisel, mantap, Pak Gisel. Eh, tadi ini kan dua, kita lu. Yo. Nah, apa di mana tentang? Oke, baik. Ya, palilingi, palilingi dulu. Palilingi, palilingi. Palilingi. Yama, yama. Yama. Oh, mane pissan, oh, mane pissan. Oh, mane pissan to. Iya, mane pissan. Pendompa. Oke, mane pissan. Palilingi. Palilingi, palilingi. Oke, mane dua setengah, satu setengah. Oke. Oh, mane penduan. Oh, pissan pa. Oh, mane penduan. Pissan pa. Oh, pissan pa. Oke. Oke. Oh, mane dua setengah. Oke. Ya, palilingi. Oke, palilingi. Oke, ganna mo kita. Ah, patarro mi mai. Patarro mi lettena. Patarro mi sau. Yo, lettena mi tu, ya mo. Dolo to. Yo. Patarro mi nenek, patarro mi. Patarro langan dalam. Hati-hati komi. Di siapa, Pak, no? Oke. Oke. Wah, natunggai hubungan di luar berapa gua. Wuh. Oke. Sudah sampai nenek di lumbung. Eh? Tisu. Eh, tara ka bantalna. Ta, susi bang to. Eh, kasih na miring, anu. Eh, ganjal-ganjal itu biringna, anu mani. Ya, pamale-male terona, dolo. Memang tampe. Anu, apa tu dubang lagi itu pemirsa. Ya, na dulu. anggota. Na dipalangan te langi-langi tong gendang. Sudah pernah desaki. Iya, ulu te de salib, iya. Ya, kepala ini yang ada salib. Iya, yang ada salib, kepala. Nggak tahu bagaimana ke anu di sini kalau pendulumnya. Saya tidak tahu. Gimana ya, tuh? Iya. Orang tua yang tahu itu bagaimana ini posisinya. Yang jelas kepala ini yang ada salib ini. Bari ulunna anu. Ya, maksudnya, ya, maksudnya pendulunna tong. Sabar dulu ko, anu teno, matallu teno, matallu leo. Ya, anu, tomatua kita mikonto. Aduh, anu. Sisi kebiasaan ini te. Yo. Pendulunna tong baru kedua. Ada kami sampai. Iya. Iya. Makanya anu. Jelas sih dulu. Ini nomor kartu. Iya. Matumbai. Eh? Oh. Male rekke. Oh. Manola. Male mapasa. Oh. Wah, langsung sama kampat itu lah. Adil. Ya. Malaysia? Oh, yo. Yo, mo. Eh? Dibalik komo? Iya, Rek. Iya. Ini siapa? Langan pilakian namanya dibalik tau. Iya, tadi kita ke kebiasaan di sini bagaimana tuh? Tala mampalangan langi-langi perajong e. Yang babangan. Tabe, tabe, tabe. Oke, Om. Yo. Iyo. Oto trek melo dipake te na malangka. Setengah mati ki palangan dike. Iyo, tai lambi. Tai lambi yo. Cocok make oto trek dipake. Mar kana ko pemirsa. Apa ko kata oto trek dah? Oh. Apa na sangan atau di pelako? Daro-daro. Oh, daro-daro. Iya, daro-daro. Oh, isang daro-daro tole. Anunya, pendek-pendeknya. Halo, weh. Gisel. Yang mana Gisel ini? Yang itu, Om. Oh, Gisel. Halo. Itu kita. Oh, Gisel dari Balusu ini. Balusu Lempo. Ini? Hai, Om. Ini siapa namanya? Gita. Eh? Gita. Gita. Oke. Ini si Era ini. Gisel, Gita. Ini? Era. Era. Oh, anak keberapa ini? Anak ketiga. Anak ketiga? Iya. Oh, ya. Mantap. Apa itu? Iya, mau anu ini atu le, patalo terong le. Oh. Pernah jadi? Oke, tokka dia. Kamu tu raka lando-lando palangan itu malangkano. Ora kareso mo tu jaringan ni. Mau menoko apa mau dipukada langan kampung tu pemirsa. Kareso tu jaringan. Lama-lama kiri kemapa silaga pagi sel. Den parkalawan. Le Pesitole. Atu pada patalona nina atau Pesitole yo. Tokka dia. Sudah dilambi. Bener kita deh. Iya, itu dah. Jangan terlalu ditokka. Karena nanti rusak anunya. Lebih bagus kalau banyak. Ayo deh. Nanti rusak itu anunya di bawah. Tidak ji. Tidak ji. Tidak te. Apa bang kamu tumikan deh pia? Udah cendek ini tuh. Oh, pirang. Angkami. Oh, bisa moto dah, demo anu joe. Demo kuda-kuda. Nangkar kae. Sini pa. Udah mani leo. Nasile kirim pakan deh bai. Mapamanta la suluk. Angkat. Oke, angkat dia. Mangka peradaan lu. Oh, sangbalinna pa. Oke, tokka du komi, si tokka-tokka komi. Main tongkat-tongkat. Pamasesei kita. Ini siapa? Once again. Paku bangsa di ini nanu kenna le. Yo, di paku, tadi toro di sisi dah. Yo. Nombe den pa paku-paku sisen itu mati yo. Da karambang ki, sidi-sidi. Dami syuting ba magi sila. Natiro ki cewek dako na. Jam pira menit? Jam 3. Mana isi bensin dah? Saya mau ke bangku. Siang di dinding ibadah masih. Iya. Siang di musim bunga deh. Apa deh? Boya motor te mangangka inde, ambara kaka menekua te dana masih marah duka. Nanggai duka pamasai, nakua na masuk tulo boko. Iyo. Alam ba kita kai mi tu ni langan. Daripada boy ko mintoi. Ini nih, sekalian tu spanduk. Ende, pati la misa. Misa pa. Turun. Botunina apa kita namang keturun na liuna ajong na mara liuna pasang na. Suabang po kami toi. Barakam. Apa kena kami? Angkat dia. Wah. Serius, serius ko mikian. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Kabel dah, kabel, kabel, kabel. Paturun-turun di sini. Ya, patarro mi. Paturun itu jo moko ya. Au, la dipaturu mampu ko mila. Miring, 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 miring. Oke, pakalalai, pakalalai. Ya, ke kita lagi jom paturu ko mito na ambo manakua keluarga. Apa mula dipokada langan kampung. Weh, dengko mi do, dengko mi do. Weh, dengko mi tutu ni turang video. Tibali tua dau. Weh, ala di kayu to deh. Weh, bahaya tu tibali tua. Ya. Ya. Geser mereka. Angka sorong ni, angka sorong ni. Ya. Dan nalutu tae tau. Kene ro kolangan anu tu, kene kura patung. Kene kura patung, tamu mabuk tu sto. Satu, dua, tiga. Pemele torona. Angka sorong ri, angka sorong ni. Madaya maro. Satu, dua, tiga. Weh, lendu maro. Wah. Tae'ra, melo bang siamo ditirona. Otto, Otto. Ya. Porimi, loloki ma'pasilaga. Weh, lendu', lendu'. Yo, yo, alana. Patae ri pakado tu les plang na tu anu tu do. Tae' namatoto, ya kenna ya la rampat to. Iyo. Sonde pattung kalando do tu, tae' na tu. Tae' nalambi'. Anu. Labi ya kalando dari parkir ini. Ana mi bang siamo do tu kene porina. Tae' siamo raka pang na bang. Tapi tae' na to dana sandar do anu, biring nari. Iyo. Iyo, takkala la misondai situ anunna. Do, papatanga pisan ni. Cocok mo. Iyo, lebih rapi duka mo to ke anu. Cocok mo, pemirsa. Mapatudu bang rekan te, pemirsa. Iyo, sondai. Iyo. Kupatanga-tanga pisai lako na dana mabiring ditiro tu anu do. Pamale-male sau to alang sau. Onde betul dibagi dua melo e. Malebunna, narapi-rapi. Yo, anu, tiro lang anu, anu, de mem, pikiten tiro, saba' tae' natandai ke doi. Lamale bos to lako. Malolomo. Lamale pasau kanan. Lamale pasau kanan sidi. Dari sampu dako karen. Sisa kapala juga meto masek dako kapala. Ira kana taro i sorinna Erika, sorinmi na inan nala pasang sorinna Erika. Tasiu kami, Pongjo. Mari temanguru lamita mabadong. Oke mo pemirsa, oke mo. Ngaran ko bangko mite pemirsa. Ma oke, oke na. Tae' mi pebalian. Matang amar kado tembe. Poso-so pisidi leo. Iyo. Konni, napori mo. Tau mo na bisa doke mangke napori. Iyo. Pelaku pinene mina. Oke. Oke, yo. Sidopa. Oke, liu mo, mantap mo. Mellong mo to, dambe, mellong mo. Yo, oke. Ya, di talo boko lo napa sorong-sorong posidi. Ya. Oke moraka pemirsa. Tiro ke langan te pemirsa. Ma'tanga moraka do. Kami pinunuman tae' mi pabalian pemirsa. Melo male pemirsa. Oh. Akimo, akimo. Pori na tibe maniangin. Iyo. Pori mi tama Badong. La marintin ki sola nasang. Iyo. Tadu ku panase nasang le. Mai mane pira-pira duka te tama Badong te le, tae' nasang le. Eh? Oh. Iyo. Iyo, pela ko mi tanta. Iyo, oke, mantap Columbus. Ya. Jangan pulang kalau tidak ada bekal Columbus. Mantap, oke. Itu namanya Indo-Indo sayang orang di rumah. Sayang bapak dan anak di rumah. Iya. Pasti Milan ne. Oke mo. Oke. Pela ko mi. Ya. Oke, yo, hati-hati. O Pong Alpa. Lama pikir ke mapasilaga Pong Alpa. Iyo, den panina te batal. Oh iya, iya tu anu nina tu jago, kapila apa? Sambao, iyo. Sambao iya tu jago lawan semua. Iyo. Rata-rata mala ke tirong pantore nala. Batu mapaduku ya tu. Wah, natare nasang mute. Mana kau tahu pemirsa? Hilang, hilang sekejap. Ya, tolong omo ya, ya, ya. Omo, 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 omo. Melo duku te mi pia-pia ki maning lio. Selamat sore, bosku. Oh, ini ke Martinus. Oh, aku tu sepakana sola na saya na tanta. Oh. Tu kamu. Wah, na tae kana tir tu indoku, suaraku ri. Bara. Oh, begitu. Tante. Iya. Tante. Kakak. Iya, le. Anu. Oke mo. Mape? Apa kegiatan masiang, Bos? Ma'dapo', melambi ina. Ma'dapo'. Apa siang ma'dapo'? Manasu. Hah? Manasu. Dan pamit kami. Bro ke Susi. La mipokada lako pemirsa kumua, ya tu acara selanjutnya masiang atau besok. Besok ma'dapo'. Iya, besok ma'dapo', terus? Ibadah malamnya. Ibadah malamnya. Itu saja. Ya, sorenya. Iya, ketua panitia. Iya. Ya, sekaligus sekretaris le. Sekretaris dan bendahara, pokoknya dia rangkap semua. Rencana ke penonton bilang tuh. Iya, iya. Weh, banyak. Bang penonton lah. Pertama, bang mau pemirsa. Aku tak. Ini masa na screenshot aku lagi ini aku tahu. Anna Pung Pani. Kali 10. Iya. Oke. Lama-lama lagi ma'pasilaga telo. Mbak ini ma'pasilaga. Atau terong nina dempa tena sitamu. Mbila pamit makan dolo te, guys. Masih ngopa. Karena apa saya mana? Iya, di tae. Tae mau kegiatan. Iya. Mbak Susi. Bapak babai. Oh, Bapak babai. Oke. Jadi kita akan akhiri live kita hari ini, guys. Kita akan kembali besok di lokasi yang sama di sini. Di prosesi adat mangapo masiang le, ma'palangan lakkian. Iya, iya. Oh, tanya Pak, tae pa masiang to. Jadi besok. Oh, tae pa. Tae, oh. Melambi iya, kita sudah menerima tamu. Oh, seperti itu. Oke. Kita akan kembali di acara ma'dapo' besok. Oke, iya. Dadah. Jadi la mendapo' ki masiang pemirsa. Iya. Iya. Oke. Terima kasih. Oke. Ini cucu-cucu almarhum. Iya. Oke, gaya bebas. Tamu moko iti. Torro bang moko iti. Balik ini torro, Bos. Iya, oke. Oke, baik. Terima kasih dan sampai jumpa.